Waalaikumsalam. Pagi-pagi enak banget mukanya nih Kang Rohim. Bisa aja, Kang. Ada duit kagak? Ada. Tapi buat belanja, buat modal. Gua pakai dulu dah buat bayar setoran. Loh, Dik, ini kan masih pagi. Kok lu udah mikirin setoran sih? Setoran yang kemarin Petruk, lu diem aja, kagak ngasih pinjem ikutan ngomong lagi lu. Diem. Shh. Bukannya kemarin Kang Diki narik? Dinda tuh harus percaya sama Uda. Uda itu tidak pernah berbohong. Sekalipun tidak pernah berdusta. Iya, Aa, iya. Wulan minta maaf. Semua supir-supir di pangkalan itu setia sama istrinya. Tidak ada yang punya istri dua itu, tidak ada. Iya, maaf. Makanya, Umi tuh harus percaya sama Abi. Iya, Bi. Tapi kalau urusan perempuan, suami nggak bisa dipercaya. Mi, Gimana? Udahan deh, Mi. Pakai ikan aja ya, lebih enak. Gak mau, Sadam maunya pakai telur. Sadam, makan ikan itu bikin pinter. Terus nanti jadi orang yang sukses. Emangnya Abi suka makan ikan? Suka, makanya Abi jadi orang yang sukses. Sukses jadi supir angkot. Gak mau deh, Sadam mau telur aja. Yaudah, Abi ngapain? Enggak. Ini Tante Nabila mau kerja. Buat apaan? Ongkos. Tante Nabila kerja di mana? Baru mau cari kerja sayang. Doain ya. Kalau Sadam doain, Tante Nabila dapat kerja, Sadam beliin mainan ya. Pasti dong. Doa aja dan pakai ongkos. Habisnya doain habis setiap hari, gak pernah dibeliin mainan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa? Wulan kesel. Pagi-pagi sudah kesal. Ih, udah gimana sih? Masa kesel harus nungguin siang? Nih, Wulan teh beli roti sama bolu mahal-mahal. Mau buat si Nunik kesel. Si Nuniknya malah ngilang. Ya sudah, kalau begitu buat udah saja. Ih, jangan. Orang mau dibalikin lagi sama Wulan. Terus lontong sayur buat sarapan udah mana? Nggak jadi beli, duitnya habis buat beli roti sama bolu. Kamu benar. Nggak usah menunggu siang buat kesal. Gengsi, suami kamu ini lapar nggak peduli. Mbak Nuni tahu nggak soal ini? Jangan kasih tahu. Panjang urusannya. Apaan Tante? Nanti biar Sadam aja yang kasih tahu Umi. Enggak. Enggak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini beli telur aja lama amat. Si Wulan pasti kesel banget nih. Kan dia beli roti, terus mau dipamerin ke Umi. Ya udah aja Umi ngumpet. Abis itu dia plengok-plengok nyariin Umi. Mukanya. Lucu, Mi. Lucu, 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 lucu. Ketawanya telat. Bila ketawain Mbak ya? Jangan ngeteh mulu atuh Kang. Ngeteh mah gratis. Ngopi atuh, ngopi. Him, kalau keseringan ngopi, bikin jantung gue tuh selalu berdebar-debar. Semua manusia hidup teh jantungnya berdebar, Kang. Yo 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 yo. Nih gue mangan nih. Nah, gue mangan. Gitu atuh eh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pagi-pagi enak banget mukanya nih Kang Rohim. Ah, bisa aja, Kang. Ada duit kagak? Ada. Tapi buat belanja, buat modal. Gua pakai dulu dah buat bayar setoran. Loh, Dik, ini kan masih pagi. Kok lu udah mikirin setoran sih? Setoran yang kemarin Petruk, lu diem aja, kagak ngasih pinjem, ikutan ngomong lagi lu. Diam. Shh. Bukannya kemarin Kang Diki narik? Lah, kemarin kan uangnya kepake buat bayar kos-kosannya si nenek. Kan udah dikontrakin rumah. Kenapa dikosin? Kalau gua tahu yang digerebek bukan neneknya gua, ngapain juga gua kosin? Pinjam sama Kang Jamil aja. Jamil lagi. Bukannya dikasih pinjam, gua malah dinasehatin. Biasanya dari nasehat teh ada jalan keluarnya, Kang. Ah, lu udah keturunan si ontak lu mah. Ya, muridnya si Jamil kok. Mendingan jadi muridnya Kang Jamil daripada muridnya Toib. Bang, minta permennya dong. Iya, Bang. Baru naik, sudah minta permen. Ini, Kasih, Bang. Kasih, Bang. Hei! Hei, mau kemana kamu? Hei, jangan lari! Iya. Ya elah bang, cuma permen dua doang sampai diuber. Ini bukan masalah permen. Kalau begini terus, bisa besar pasak daripada tiang. Rugi, Ambo. Lagi pula kalau dibiarkan terus-menerus, kebiasaan nanti. Rice cooker sama Sadam tuh rice cooker. Aku teh nggak yakin kalau si Nunik teh bakalan ikutan arisan. Ngapa? Ya iya tuh, iuran perbulanannya kan mahal. Nanti bisa bayar arisan tapi buat makan nggak bisa. Jangan suka menghina. Ih, aku teh nggak menghina. Tapi itu teh kenyataannya. Kita ini istri para supir angkot. Kalau kenyataannya Nunik begitu, gimana kita? Ya termasuk elu. Ih, kamu aja. Aku mah enggak. Assalamualaikum. Kenceng banget sih. Maaf, kekencengan ya. Assalamualaikum. Wulan? Oh, ngapain sih dia kesini?